some candies in the pocket, but this man will have the seaweed in his pocket because he is very concerned of his health. ครั้งหนึ่งโบสถ์มีการซ่อมแซมนะคะชั้นล่างของโบสถ์ At one time, the church has a repairment at the downstairs. แฟรงค์ช่วยเหลืออย่างขยันขันแข็งทุ่มเททั้งกำลังกายกำลังทรัพย์ Frank was so dedicated, he helped in everything that he can, both with his physical effort and also financial effort. เขาซื้อตู้วางหนังสือเนี่ยนะเพื่อที่จะให้โบสถ์เอาไปที่ร้านซักรีดแล้วก็เอาพระคัมภีร์แล้วก็แผ่นปลิวไปวาง He bought like a bookshelf and give to the church so that the church will put this bookshelf in one of the laundry in the neighborhood so that we can put on the Bibles and some of the leaflets there and people can get them. เขาเป็นคนเดียวที่แจกแผ่นปลิวของโบสถ์ได้มากที่สุด He was one of the most what you call that who can contribute, who can distribute the most leaflets of all people in the church. แฟรงค์จะมาร่วมประชุมที่โบสถ์ทุกสัปดาห์ Frank always come to the meeting every week. สามารถท่องข้อควรจำของโรงเรียนสบายโตได้ทุกงวด He can memorize all the memory words in the Sabbath school lesson. เรียกได้ว่าเป็นคนที่รักพระเจ้า So he was one of the people that love God most. แต่เมื่อมาดูชีวิตอีกด้านหนึ่งของแฟรงค์ But when we look at his other side of the story, สัมพันธภาพของเขากับครอบครัวนี่แย่มาก his relationship with his family members was not so good. ภรรยาของเขายุ่งเกี่ยวกับงานบ้านแล้วเลี้ยงลูกอยู่คนเดียว His wife has had to take care of the family by herself. บ้านทรุดโทรม His house wasn't repaired. แล้วก็คนในครอบครัวมาโบสถ์โดยใส่เสื้อผ้าซึ่งไม่ค่อยได้เปลี่ยน His family members came to church with the same old clothes. เราจะเห็นได้ว่าแฟรงค์เนี่ยนะคะมีสมรรถภาพกับพระเจ้าในแนวตั้งเนี่ยมากเหลือเกิน So we can see that his vertical relationship with God is quite strong. แต่สมรรถภาพที่เขามีกับเพื่อนมนุษย์กับครอบครัวของเขาไม่มี But his horizontal relationship with his family wasn't good. พระเยซูทรงตรัสและอย่างทั่วไปและเจาะจงในเรื่องนี้ในพระคัมภีร์อยู่หลายตอน Jesus has said about this in several places in the Bibles. He speaks about it generally and specifically. ในหนังสือยอห์นบทที่13 For example, in John chapter 13, ข้อ34 verse 34. บอกว่าเราให้บัญญัติใหม่ไว้ให้แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกัน A new commandment I give to you, that you love one another. และบทที่15ข้อที่12 And in chapter 15, verse 12, บอกว่าพระบัญญัติของเราคือให้เราทั้งหลายรักกันเหมือนอย่างที่เราได้รักท่าน this is my commandment, that you love one another as I have loved you. อัครสาวกก็ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในข้อนี้ All the disciples also seen the importance of these words. จึงได้บัญญัติเขียนไว้ในหนังสือ1 ยอห์นบทที่4ข้อ21 That's why they wrote it in 1 John chapter 4, verse 21. ในนี้บอกว่า 1 John chapter 4. พระบัญญัตินี้เราทั้งหลายก็ได้มาจากพระองค์คือว่าให้คนที่รักพระเจ้านั้นรักพี่น้องของตนด้วย And this commandment we have from him, whoever loves God must also love his brother. และในกาลาเทียบทที่5ข้อ14 And also in the Galatians chapter 5, verse 14. ในนี้เนี่ยระบุไว้อย่างชัดเจนว่าจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองคือพระบัญญัติทั้งสิ้นเนี่ยสรุปได้ว่า So in this verse also says, you shall love your neighbor as yourself. So all the commandments that we have read summarize one thing. มนุษย์จำเป็นต้องรู้จักความรักของมนุษย์ด้วยกัน
Human needs to know the love of another human. เพราะมิฉะนั้นแล้วเขาไม่รู้จักความรักของพระเจ้า Because otherwise they will not know the love of God. ความรักของพระเจ้านั้นเป็นความรักที่สูงสุดเป็นพยานให้เราได้อย่างดีที่สุด The love of God is the highest love that can witness to all of us. ให้เรามาดูในสมัยของเอลียาในพระคัมภีร์เดิม If we consider the time of Elijah, ในหนังสือหนึ่งพงศ์กษัตริย์เนี่ยซึ่งเราจะไม่เปิดอ่านนะคะบทที่17พูดถึงหญิงไม้คนหนึ่งกับลูกชายที่กำลังอดอยาก the story that we found in 1 King chapter 17, but we're not going to read. We all know this story. It's about the widow and her son that was in the state of very hungry. ในช่วงการกระดานอาหารนางมีอาหารเพียงอีกนิดเดียวเท่านั้นเองเพื่อที่จะประทังชีวิตได้อีกวัน During the time of severe famine, this widow has had so little food just for her son and herself to survive. ระหว่างการที่นางเตรียมอาหารนั้นเอลียาเนี่ยก็ปรากฏ During the time that she prepared her food, Elijah appeared. จำได้ไหมคะว่าเอลียาได้หลบหนีกษัตริย์จนกระทั่งพระเจ้าได้ส่งให้โน้มเนี่ยเอาอาหารมาเลี้ยง Remember that Elijah escaped from the king and that he had nothing to eat and God provided the food with the raven. แล้วเสร็จแล้วก็ได้บอกให้เอลียาเนี่ยไปยังเมืองที่หญิงไม้คนนี้อาศัยอยู่ And God told Elijah to go to this country where this widow lived. ถ้าเราเป็นหญิงคนนี้เนี่ยนะคะมีอาหารเพียงพอที่จะเลี้ยงตัวเองกับลูกเท่านั้นเนี่ยเราจะเผื่อแผ่ให้คนอื่นได้หรือเปล่า Suppose we were this widow, that we had only the food for your little son, would you also give food to stranger? คงจะไม่ได้ถ้าเผื่อนางไม่มีความรักในพระเจ้า I think it would not be if that widow did not have the love of God เธอได้ in แสด her ง heart. ถึงความเชื่อมั่นที่เธอมีต่อพระเจ้าแล้วก็ได้แบ่งอาหารนั้นให้กับเอลียา She had demonstrated her faith in God and that she shared the food to the stranger. เราอาจจะพูดได้ว่าเธอมีแสงอรุณอยู่ในใจ Or we can say that she has the dawn in her เธอ heart. มองเห็นนะครับความจำเป็น She saw the needs of other people. มิสซิสไวท์เขียนในหนังสือ Prophet and Kings เนี่ยนะในเรื่องเดียวกันว่า And Mrs. White also wrote in her book Prophets and Kings at the same story. บอกว่าหญิงไม้คนนี้ไม่ได้เป็นชาวอิสราเอล She said that this widow was an Israelite เพราะว่าชาวอิสราเอลนั้นเป็นชนชาติที่พิเศษที่พระเจ้าอวยพรเป็นพิเศษ because the Israelites are people that were special and God blessed them เป็นผู้ที่พ especially ระเจ้าเลือกสรร and they were the chosen one. แต่เธอเป็นผู้ที่มีความเชื่ออย่างจริงใจต่อพระเจ้า But she was the one who had sincere faith in God เดินตามแสงสว่าง and she walked, followed the light ตลอดทางเดินของเธอตลอดมา through all of her life. เพราะฉะนั้นตอนนี้เมื่อเอลียาเนี่ยเข้ามาขอความช่วยเหลือแล้วก็ในขออาศัยความปลอดภัย And therefore when Elijah came to ask for help, for food and for protection, พระเจ้าจึงส่งให้เอลียาเข้ามาหลบภัยในบ้านของเธอ God sent Elijah to this widow. พระเจ้าทรงเลือกเธอให้แสดงความเมตตากรุณาต่อเอลียา So God chose this widow to express, to show the kindness and love from God เลือก to เธอให้หา Elijah. ที่พักพิงสำหรับผู้พยากรณ์ของพระองค์ He chose her to be the one who will give him the safety and protection for Elijah. ไม่บ่อยครั้งนักที่ในชีวิตส่วนตัวของเราทุกคนเนี่ยนะอาจจะต้องพบแบบนี้ Not often that in our life we may also face the same situation. เราจะทำอย่างหญิงไม้คนนี้หรือ